Pau-pau na miyong palo karalay. Pasal panasangi iyanay galiguna, miyong palo bolong ngidi, rampi-rampi na chuki, iyan na puada miyong palo magkarami. Iya monro ku uritempe, mabano ka riwagi, mau balana kwande na mau bete kulariang, tengi na kuripasya. Sabbara ina malabu wakku pun na bulay. Natune mana langi na teya dewata, manai rirualete, riawa pertiwi. Kuripainre risoppe, kutattepa ribulu, kutapali rilamuru. Pole pasa epuaku, na pole capek-capek, kualuru na sita idapi na robat tuai. Na pepek kak ton robangku kuaku pun na bulay. Salah marupa uluku, salah tak terek cocokku, salah tak pesik mataku, malala maja suluku. Kulari tak poso-poso kuletuk nari enreka, tak kada piri maewa, ukoti nadeke nande, kugarpu buku bale, kurempe sisa kale, kulari mua macek keri papen nada purengede, napepek sikak paberu waku toman naswe. Mapenadim manusia urut-urut mereniku, sini lapa-lapaku, upak balobo manan ni jenda wai mataku, ulari mengesu-ngesu makepingi uluku, kulari maka curuk riawa da purengede, naroro sika aju waku teman naswe, kumabuar ritanai, napati sika asu, maruka wapat tawe, orwani makunrai, kulari muamat cekeri lebo palungan ngede. Napepek sikak ronang ngalu waku panampu ede, engkato narenre besi, narok to naro awo, kulari tak poso-poso, kuak nak makemperi aliri letu ede. Kuseluk riawa tenung, naroro sikak walida waku patenung ede, kulari mengesu-ngesu mendek ritala-talan. Ala pajaga mapepe waku punai cepek, kutini teru wendre. Dia serakyang ngede, na olayak romai, waku pun na bolai. Kulari muana mendek dicopok na lopo ede, masuru kengi uluku uri olona ero ituna, datun nasangnya seri. Tenna pajaga matang rup waku pun na bolai. Nasi tujuh pegangi tak kememek na tindona datun nasangnya seri. Tenna pajaga matang rup waku pun na bolai. Nasi tujuh pegang itak kememek na tindona, pasad di mana koritu sining ase maigai. Ajak tahun rumah pedi riluse usoreng ede. Talok pali aleta, tekul neni monro ede, napitok ki ede manu, napaseri e balau. Apa miom misia kiren no mampiri ki, mak dojeki esowani. Tikkeng ni balau ede, temarun uleku, wasekati pasiota. Idik mesia maperiwi, sinin na tokawa ede. Na idik na ria geli, mabaci-baci, mabaci talok lalo. Matua pat diumay, nasi turu baci mana sining lisek langkanay, mabaci rik miong ede, orwani makunray. Telepok lalo ada nadatun nasangnya seri, nasama toko mana nasini gilin nasi temu, magolili lapo ide, ase lalo, ase kulu, sining ase maigai, ala marissa otai, ala kede pabojai, nasi wewanget tarakak sining ngase megai, rulu iron nang matodang, lalu larungi tarakka datun nasangnya seri. Naletuk pola makosor di bola pak bicarai sulawetan na maewa. Mendrek ni miupalo sining ngase maegai penoi bola si polo. Natasau teko topa makan nari bolai. Datun nasangnya seri nasi tujuh pegangi mandrena kalakio natimpu tas sia-sia. Nasaji tak terre tena cukup mitei inanna jajangeng. Natia pepesangkai kuari silauna, nagilisya mattejo, naterima sola-sola, mandajuk rajuk tepaja, nakangkangi wi ulunna, macolok-colok kusekna, naturumpa di bolokna, nademperengi penena, natas siampan nasya, ri atau ri abio.
Nagilimo makadadatun na sangya seri kuarik silaun na. Teyawa menang makaring lilipu eri mayewa. Tenna totoki lakuang topa bere ede. Mana ribotilangi tudangi dari mayewa. Mepek tinoi tokawa. Tekwelo rigau na tekkupuji pangampi na tawero ri mayewa. Turuk komenat talau sappa pangampi madece bara engkata lolo ngemakun ragi malempu. Orwani gi malabu. Mapatak kinin nawa tenna pagau ceko tem maseke atinna misedupa wisesa paimre sanya seri risopo rijenne ede matulekeng ritanai malewari angin ngede najoppa madem marremang ala marissa otai ala kede pabujai nak bokori na maiwan naloni risopeng macawe ni ripattojo matuji ni rimario. Nama papa na bajai, nama rate na langide, nagilimwa na makadadatun na sangya seri, kega na menataola. Matu jeri tanite, nasa mayo makada, angik ko kira kajo, puange kia wawo miri, datuk ki mua, tatap pali, mabali ada makadadatun na sangya seri. Made cangi mati sia telepesan na cinampe rilipu tau loye. Sappa pangampi made cing bara engkata lolongo makun ragi malempu. Orwani gimapato misedupa wisesa paimdek sangya seri. Ia namen nataola matu jeri langkemme. Napoleni romai datun nati usengede bataede barelede sine betemai gai. Magalima na samena mondo si teriteriang risaliwan na lipu emanguju pali alina. Pusa ni nawa na datun na sangya seri ni maswat na mana seding. Wano na tadagay sumang ban na patina nagilimu makeda datun na tiu sengede. Kuari silon na. Sese menang alimu engkasya kunyili puata tori sompai wijan nama pajung ngede. Tau veri botilangi riawa pertiwi oje puatta itu.